Díomh gach aontaithe, cuimhíonn an seo compordach I Machistan. A gcóir an seo bimid ag fécinn a gcóir Cóiméad ulclach san spás. Is é seo an Comet F2 SWAN, nó beidir F2 ala cóirda marrá. Ach is é SWAN an anam den Uirlis acha an Coiméad seo dús. Sin I an Coiméad isteach an sin. Agus fós anna dachar le heiscint an seo an céad lá de mí bealtaine. Sin seo an Coiméad. Agus tá an Coiméad seo simúl golóir gur cúpla fáhanna. Tá míid chun fearr an Coiméad seo ag dul timpeall an Grian dús. Ach a gcóir míad sin an seo an chéamh seo den domhan chús san chuaig, tá an Coiméad seo dachar golóir le heiscint, agus bhí an Coiméad seo dachar golóir le heiscint aon nós. Seo linn ag fécinn an Grian ag dul in a lí an seo ach le an atmosfér siúil fós tá beánín solas na gréine an sin. Seo beidir a né seo nu anna congra go dtí na seachtra fóracha agus dábhar sin anna congra go dtí an Grian agus an Grian ag dul ina lí. Dachar golóir san cathair an seo amach faoin tú beidir, déadach tú eiscint. Cosúla réalt, anna cosúla réalt. Diolch sé dachar ein arable le eiscint ag an nóméid seo, má tarangóméid harnáis. Dachar le heiscint fiú san tua ach mátá déthúlaigh a gut fiú nó telescóp, mátá telescóp a gut híntaach ach tá déthúlaigh ceart golóir a gcóir an Coiméad seo agus má fearmid isteach an sin tá míid ábalta an arable le eiscint. Ach níl míad cinnte inis an beg arable le heiscint ó an Coiméad seo. Nóir bhí an Coiméad seo eicithe dús. Is é satellite a bhí ag fearr an Grian acha é. Is é SWAN Uirlis satellite a bhfuil anna congrachtí an Grian. Agus tá postaigh an satellite sin ná fearr an Grian. Níl an satellite ag eiscint amach a gcóir Coiméadaí cosúla seo ach áireanta sna pictória tógan Uirlis tá tú ábalta Coiméadaí a eiscint. Agus an sin tá sé chús go dtí daoine an áit ag an eile sais é a cintú. De acha an Uirlis seo SWAN, Uirlis an ala, de acha an Uirlis sin an Coiméad dús ach an sin bhí réaltólathe fécinn tríd telescóp agus cintú gur Coiméad seachas éon sort ulcach eile nó beidir botún, áireanta bíon botún glór a gléitir na sais mion síl si a fecinn tú camera áireanta. Ach má fearmíad a raig a gcóir an mí seo, a gcóir an mí bealtaine. Tá an Coiméad ag timpealú an Grian an sin, ag dul ó taobh thuaig an Grian, ní beagnach taobh thuaig an Grian, má tarangóméid harnáis go dtí a ri an lé, tá an Coiméad sin sais fós sais os cion an Grian, ach nóir taimid tríd mí bealtaine tá an Coiméad chun ahrúgadí an taobh eile den Grian, agus dábhrí sin, níl míad chun eiscint an seo taobh thuaig den domhan. Dábhrí sin, tá míad chun dul síos go dtí an taobh eile, síos go dtí heas an domhan, agus an sin ba cóirgimbeocht míad ábalta an Coiméad eiscint a gcóir tréimh se ama beánaí níos fuide. Tá chun dul síos an seo go dtí an Afric heas. Agus inis, beagnach a lár mí bealtaine fiú níos fuide raig na lár mí bealtaine, tá míad thar lár mí bealtaine inis agus tá an Coiméad anna ard os cion an Grian ach níl an Coiméad cógeal. Díreach isteach an sin in naca le Orion, agus tá Orion fós le heiscint má tá tú an taobh eile den domhan, agus tá tú ábalta an Coiméad eiscint an sin. An seo má tarangóméid siar a ríis, tá tú ábalta eiscint go tain an Coiméad sais síos I dro an Grian, ach sin an Coiméad féin ag bogad timpeall. Anna congrachtí an réalgeal Aldebaran an sin, agus beagnach le heiscint le de súlaháin ach bheoh sé fós dachar do bhar solas an Grian an sin. Gus má taimid síos, tá an crín sin san slí. Tharlíonn sé seo agus deganá deirm má tá tú san cathair nó péáid sin an sais roiir go beg a gut, beg fuirganibh, beg rudí cosúla sin, ach má tá tú ag iarg an Coiméad eiscint. Má tá tú a ggéanamh de díal an Coiméad eiscint. Beg tú ag dul go dtí áit ag an gan rudí cosúla sin. Agus tá míad ábalta eiscint an seo magnitude of shock
cógeal le sin agus má téimiid roiig beáí níos fuide tá wabal eiscint go taan an méid atmosfér thuas agus dábhrí sin cé go gealas bhfuil an cuméid tain sé sin sios. Cáigh tú an cuméid eiscint nóir bhfuil an cuméid sais fuide golóir ó an green, sais ard golóir san spéir, ach fós cóngrúch golóir go dtí an green chun sais áilt solas ó an green chun las a suas. An seo anna lua I mí bealtainna agus tá sé cógeal le sin sé 8 le an atmosfér beagnách le heiscint le asúla nod. Má tá tú ar an taobh ceartan down, má tá tú chias san has, tá seans go beag tú ábalta an coméid sin eiscint. Ach tá 5. Beagnách a gcónaí tá 5. Agus an 5 le an coméid seo ná tá seans gúil an coméid tar éis brise sios hena féin. Agus tharlíonn sé seo le coméidí nóir tá siad anna cóngrúch go dtí an green. Nóir tain coméid níos cóngrúch agus níos cóngrúch go dtí an green, fáinn sé níos teolaí agus taobhann thuas an oighear a bhfuil laistigh den coméid. Nóir tá tú amach san spás, nóir taobhann suas oighear, tain an oighear ó sulad go dtí gás díreach, ní léon lacht, ní fáinn tú éon isce lachtúil amach san spás. Sin cad a choiríonn an airedal an oighear agus na oighearacha éagsúil né amháin isce atá róta ach ammónia róta, methane róta, rudaí eile a bhfuil mar oighear san coméid nóir tá an coméid fuide ó an green ach nóir tágan an coméid isteach taobhann sé chuas a ríis. Agus ag fécinn ar an coméid seo, dearann sé gur coméid periodic a coméid a tágan timpeall a ríis eile, ach níl ach si ann seach is P, níl an coméid seo tar éis teacht timpeall a ríis agus anis, seans má níl an coméid chun teacht timpeall a ríis. Má téimiid th náis a ríis, go dtí mí a brán, agus th náis go dtí an taobh ceart den down, well, an gná taobh den down a bhfuil mise compórdaach le ní léon taobh den down níos ceart ná éon taobh eile den down. Tá na gá taobhanna den down ceart. Ach nóir bhí an coméid ag teacht isteach go dtí an green mí a brán. Bhí an coméid ag gáil níos gile agus má fearmíad an seo. Tá míad ábalta é sin eiscint, má téimiad th náis ag fécinn ar an uimhir seo chús go dtí an seacht, má brúimíad a roiig a ríis agus an coméid ag teacht isteach go dtí an green. Tá an uimhir sin ag gáil níos airde agus níos airde. Agus an sin tas níl an uimhir sais ag dul sios a ríis nóir tá an coméid ag bogad níos fuide ó an green. Ach stop an sais próséis sin. Degan á bíon an coméid ag gáil níos gile agus níos gile nóir bhfuil an coméid ag teacht níos cóngrúch go dtí an green. Ach an óir seo nóir bhíon ólaí ag fécint ar an coméid, stop an coméid ag gáil níos gile. Agus degan á dearann sé sin le go bhfuil an coméid briste. Tá an coméid tar éis brise isteach I mion clochanna agus éon cloch mion cloch ina éonar, níl an mion cloch chun an méid solas a scap th náis in tro. Caig tú cloch mór a bheith agat chun a lán solas a scapa ó puinte a bháin. Agus sin cad déanam an coméid ecta nóir atá an coméid ag lunrú an méid solas ceart tá míad ábalta a eiscint, mar go bhfuil an coméid mór golóir. Sin ceann na sléhanna ina bíon daoine ag aimsiú cé go mór sa bhfuil rudí san spás, cé go gealas a bhfuil siad, a go háirithe le na ollclochanna agsúla má tá siad níos mó, tá níos mó solas na gréine chun a bheith sa scapa th náis in tro. Le na coméidí degan ná má stoppan siad a gáil níos gile, tá siad tar éis brise suas. Ach ó an taobh seo an down, beidh sé anna dachar é sin a aimsiú do bhar an áit ina bhfuil an coméid. Tá sé anna cóngrúch go dtí an green ó ardthaobh nóir tá an green ag dul ina lí, beag solas na gréine fós an spéir le an coméid. Tá sé thuas go dtí an taobh eile den down, tá sé thuas go dtí an hemisphere has chun fécint ar an coméid seo inis agus aimsiú an bhfuil an coméid fós I písa amháin nó an bhfuil sé tar éis brise suas. Sin ceann na fáhanna ghfuil sé chun tábhachtach, go bhfuil muid ag caint le na réaldólathe sios an taobh has. Tá ar down san slí. Agus dábhrí sin bíon na réaldólaí sios san Africas agus in san Chile freisin, bíon na réaldólaí sin ag obair le na réaldólathe Eorpach chuas ar an taobh seo den down agus san Stát Éitheanta freisin. Tá ar na gá thaobh den down sais caint lena chéile, mar óireanta
tá réidirna cosúla an Coméad seo. Níl míad ábalta an réid sin eiscin nóir tain sé go dtíon an taobh eile an domhan chun Cóiméad súl caithimid úsáid na telescóp an taobh eile an domhan. Agus dábhrí sin tá sé tábhachtach. Tá sé tábhachtach go bhfuil na réaldólathe an seo in Europa ag caintlen na réaldólathe sios an taobh theas de bhar rudaí cosúla seo caithimid brathe na réaldólathe sios an taobh eile an domhan chun fécinn an Cóiméad seo níl míad ábalta úsáid na telescóp an taobh theas chun an seis seic seo a dhéanamh. Freisin tá na satellítí a going amach san spás tá siad ábalta Cóiméad súla rudaí cosúla seo ach mar dúirt bhí an orlas sin an orlas SWAN ag fécinn an green. Níl an post an Cóiméad seo fécinn a gcóir réidirna nó Cóiméadaí ag dul tríd an spás. Sin seis arfast an seo an domhan. So sin beáí níos mó meallar an Cóiméad sin bhí méid Tom tar éis fi seán a chur thuas meallar an Cóiméad sin hena féin as béarla ach tá beáí nuacht a going tá an Cóiméad sin is dóling tar éis brise síos. Má buin tú tanmh as an show seo déon cinnte go brún tú an canapa a dearan go bhhaileit an show seo freisin má buin tú tanmh as an show seo seans má go buinnig tú tanmh as na seoanna eile a chum fáil agus má listálann tú an sih YouTube seo tá seans níos fear go feiceigh tú na físin na nua nóir tagann siad amach. Freisin má tá fánar beáín den ólas seo a léamh deidir tú freistal má sih idirlín cuivínscontent.ie. An rud is tábhachtach ná gur míle maigad as 8 fécint an fí seán seo agus tá cinnte go cilig méthú a ráisian seo an céad eile.